Pozdrav svima, dobrodošli u novi video Bosnian Gaming AR. Ljudi, nismo odavno snimali video, nešto bi bilo problem neki s mobitelom, nema veze, popravili smo to i vratio sam se. Znači, izađi iz ovog, znači ljudi, krećemo sa novim serijalom, znači počinjemo igrati Dream League Soccer. Evo ovako, ljudi, igrao sam 2 utakmice i snimao sam. Pobjedio sam prvu utakmicu 1-0 Anderlecht, a drugu sam pobjedio sa 0-4 Hiberniansa. I prvi sam na tebe, znači snimao sam kada je trebalo da se završi snimanje, nešto nije uspjelo i to neću objaviti na YouTube, znači nije uspjelo snimanje. Nijem se sačuvao video, ali evo u trećoj epizodi, u trećoj utakmici, nju ću sada da snimam i ja mislim da će sada uspjeti. I hajde da počnemo. Prvi smo na tabeli, da. To je sjajno. Hajde očite, znači kapiten nam je Pogba. Ako igram protiv Doncaster, da se tako izgovara, ne znam. Sad ću vam nešto pokazati. Evo ako vidite, prvi smo, jedini imamo 6 bodova, iza nas je Heerenveen sa 4 boda i treća Atina sa 3 boda. Da imamo, i tu nam je, nalazi se jedan igrač, Mendez Laing. On je najbolji strijelac sa 2 gola. Odnosno, prvo mjesto sa još 2 igrača, ali ne, idem protiv Doncastera, jači smo klub, vidimo nema neku ekipu, Brown, Robinson, Kopinger, ne znam nikoga i mislim da bi trebalo da ih pobjedimo. Što se tiče ovog grba gore i dresova, njih ću ubaciti, ne znam još od kojeg kluba da ubacim, možda Real, možda Barcelona, ne Barcelona, Paris Saint-Germain možda ili Manchester City, vidjet ćemo. Ali eto, hajde, evo znači ako to ne znate da uradite, objasnit ću i pokazati. Evo jednog faula tu, žuti karton Kopinger. Znači ovo je prilika za Pogbu da Pogba. On je kapiten, znači sjajni igrač. On je sada kapiten. Pogba 1-0. Šta sam vam rekao? Bosnija vodi sa 1-0 protiv Doncastera. Pogledaj. Sjajno. Ovo ću sačuvati, snimiti. 1-0 vodi. Pogba je strijelac. U 7 minuti. Odličan slobodnjak. Dobro je, nije nam se niko povrijedio poslije onog faula. Da imamo i 2-0. Mendez Laing. 2-0 vodim protiv Doncastera, sjajno ovdje. Sjajna akcija, ne? Samo malo ova imena, da li možemo promijeniti da budu dole, a ne gore. Evo ga. Eto. Evo vidite sad dole imena ne gore. Odnosno moja imena, njihova su gore. Jer ne vidim koji igrač ide. Ovo kako sam ga krenuo. Paredes, ništa. Sjajno sam igrao prvi 2 utakmice, odnosno u prvoj nije nešto bio. Pobjedio sam 1-0 Anderlechta, ali Anderlecht jak, zaista sjajna ekipa. Drugo polje, Hiberniansa 0-4, Pogba, šta. Dobro je, znači vodimo 2-0, brzo 2 gola smo zabili, to nam je trebalo u ovoj utakmici. Ajmo momci, pa daj sudija faul, nemoj puštati prednost. Ideš mu dodat. Ne smijemo tu puštati. Ja pravio faul kada smo zabili gol. Evo, Paredes.
Paredes, kakav pal, Ginček, lop, jao, zamalo da postignem gol. Pokušao sam lobovati, Turnbull im se zove, ne znam ko je to, ali primio je sada 2 gola, to je bitno. Paredes, ne, ja otišao mi ovaj joystick. Ajmo momci, moramo zabiti do kraja, još jedan, Ibe, kraj povrani, Ibe, jao, kako loš šut, Ibe, on je odličan pogođen, lijevoj strani, odlično probija, ali šut mu nije nešto, savršen. Hajde, kraj. Ljudi, vodimo sad 2:0, odlično prvo poluvrijeme, to nam je trebalo. Meč statistik 5:0 šutevi, 1:0 u okvir gola. Samo sve na šut u okvir. Kako? Ne znam, hajde. 1 šut u okvir gola, mi vodimo 2:0. Ali hajde, nema veze. Bitan je rezultat, možda ne uključio ove golove, možda onako bez golova što smo šutali. Ibe, Ginček, jao, bit će korner, odlična odbrana golmana, Ginček šuta. Paredes, Popo, 3:0 vodimo, Popo je strijelac. Sjajan obačaj, Paredes pravo na glavu Popo koji je zabio gol. Pogba kakav gol, Pogba ide sam, može li završiti sam, Pogba, ja pokušao baciti Turnbull. Hajde napravimo neku izmenu, pojavim se možda Naylor. Hajde Tanka će uće umjesto Paredesa Carswell i dole umjesto Gisija Alganin. Dobar mi je sastav za početak, imamo poslije ove će biti 3. pobjeda, ne, 3:1, Kegan, ne mogu da vjerujem šta sam dopustio. Greška tu u odbrani, da mu ovdje slučajno sam pricao da nije igrača. I eto, nije ovo golman mogao skupiti. Kegan je strijelac. Ajde malo svježine sam bacio, da se osvježi malo i odbrana. Nisi malo nešto posla, ali hajde, će bolje vjerojatno. Na veze što smo primili ovaj gol, znači imat ćemo i 3. pobjedu poslije ove. I vjerojatno ćemo biti prvi, odnosno hoćemo jer imamo 2 boda više od drugog. Hereven, Ginček, bori se, ne može. Pogba prolazi, sjajni Pogba, tako i brzo. Carswell, tek je ušao. Kako je prošao ovaj Carswell, ništa, izblokiran je njegov udarac. Hoppinger krijeće, može u napad. Jones, ništa. Ljudi oko snimanja drugih igrica, zaista ne znam, Minecraft mi nešto neće. FIFA 15 mi nije neka igrica, znači oni ugovori, to me smori, zaista. Zafali vam ugovora, nemate para da kupite, znači to spori, zaista. Zbog toga je ne bi snimao, ali druge igrice Minecraft kao što rekao ne može. Ovaj serijal ćemo naravno igrati, možda Agarija ćemo isto igrati još. I snimali smo 3 epizode i sada ćemo još nastaviti. Znači, ove 2 igrice će se mijenjati dok ne nađemo neku novu za snimanje.
I eto ljudi, znači pobjedili smo u ovoj utakmici. Najbolji igrač je Mendez Laing. On zabio 1 gol. 9-1 šutevi, 3-1 u okvir gola. 1-0 korneri. Pasa 100%, njih 92. Posjed 74-26 i Teture 72-28. Nema veze, odlična utakmica za nas. Prvi smo, drugi je Levante. Herenveen koji je bio drugi sada je 9. Ja, bole nas briga za njih, mi smo trenutno lider, 3-0, odnosno 3 pobjede od 3 utakmice, Goranska 8-1, drugi je Levante i treći Augsburg. Zadnji na tabeli Hibernia, nismo dobili sa 0-4. Nećemo ovo sada. I da, igramo protiv Porta u Global Challenge kupu, runda 1, znači jako teška utakmica će biti, Porto je veoma jak, ali ajde mi ćemo probati nešto uraditi. Ono sam šteli ovdje pa ćemo vidjeti, znači rekao sam oko grba, vidjet ćemo još u sljedećoj epizodi da stavimo neki grb, sam da ne bude ovaj ružanje, sad ćemo vidjet ćemo možda Real, Pariz ili nešto. Dresove Manchester City im se jako sviđa, ali hajde, nema veze sada. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjela, lajkujte, subscribeujte i šerujte i do sljedeće epizode, čao!